Haluukkut. Ullumi oktoberip 11-at, 11 puullaakkut, Aviaja atuarpoq. Uanga uninnga avunga napparsimallunga, uiga qamaniippoq. Uiga qamaniippoq. Napparsimagaluarlugu ullumikkut inerput suliarisussaavarput, asallugu torersarlugulu. Arfininngorpat 15-ianni aallalerpugut Maniitsuminngaanniit. Ullut. Qassiinanngorpama sisamat. Sisamat. Taannaqa. Taannaqa. Ui. Illortaannguakkunni akikiliarujoorpugut pulaareerluta. Maniitsumi atuarfiup asu eqqaani uani naassimanarpoq. Maniitsukkut nissimagukku naggami. Suliassagut uku, suliassagut. Atassami isumagisassagut, isumagillattaarujoorigut. Avi atuarunnaarnissaa. Matuarsaava tunniukkiartoratta massakkut Pisiffiup qulaanukalerpugut. Imaallaat aamma tikittoorutissagut aallareertugut tikissagaluarpata nassiuffissaannut. Bussi utaqqilaa. Isumaga. Pikani pisiniariarluta massakkut neqiasoqartikkat suliarilerpagut. Lasagne. Lasagne. Lasagne tussuugut. Lasagne tulerpugut. Immaqa marlunga. Una 50 procent. Annertuneruvoq. 150 procentiusut. Marluk. Marluk immaqa inuit ikalaartigaluta. Una lasagne. Iluarnerupput. Aggoruminarnerusara. Maaniilaariarluta angerlassuugut. Nerlorutta aappassuus. Ingajartoq. Illortaannguakkuliartugut. Una tigulaassuaju. Filmiliorniarput. Ai. Atitikati. Filmiliunngittaartoorama ullumikkut 13-iat oktoberip sisamat qaangilaarpaa. Rallimiinnikuuvugut nassiussiartorluta. Taava Pisiffimukariarluta massakkut ingarujoorpugut, takussuarsi qamunnalerpunga. Ui. Ingaangut. Kapisilik. Naatsiiat. Ris. Kaffiliorunarpunga. Ulapiusattaarnermi filmiliortaarnangalu. Nassiussiartoralta. Rallima nassiussiartupallukkatta. Ukulu atornatigit. Utertikkiartulerpagut. Iluatsitsissagutta utertissinnaassuagut. Neriuppunga utertissasut. Maniitsumi helikopteri. Ee. Umiarsuarmut aallariartorpoq. Umiarsuaq suli tikinngilaq, atagu una imaalilaariarlugu. Atat. Umiarsuaq suli tikinngilaq. Utaqqerujoorparput. Sukkilerama. Sukkileraviit illit? Ja. Uu, seqineq aars. Umiarsuaq tikippoq, tikitulaliivippoq. Aallalerpugut. Ninikunarfun. Massagiartippoq. Tamussaratta ilorraallak. Tamusseriarluta taanna massagiarterujoq. Sisimiut nuaqqusaartugut. Ajangukuka. Brugsenimiikkatta Ajangukullu. Aamma pisorujooratta. Apuuteqqammertugut. Uinga. Anniartunga. Maana. Uinga. Qilangerusutani ilanngami suli apuutinngilaq. Aallarnissatsinnut en time pajaajuugunarpoq. Sooruna annerigitit? Kukkami. Tattugarnik pisisimagama ilaa. Avi Ajangunnik tunisikkami. Ammaleraa. Aluu. Pitaarnikoq. Taava sumuinissappat? Eqqaavimmi. Sumut? Taqqamaniippoq eqqaavik. Arlaat. Unarujuulaariarlugu. Anana. Suli ammaarujoortoq. Atassami ammartereerpoq. Usi. Usi. Eqquinngitsoq. Matunngilara. Sumut? Kikkunnukalerpugut? Kukukunut. Kikkunninngaanniit? Eqqarsaakkunni. Kukukunut. Ha? Taanna qilaa aallarnissaq. Sumummaa aakkagat. Qanoq. Aasianniit aallaq. Kiisami Aasianniit aallaq. Kangaatsiagut napparutaa nuivarput. Maaneeriarlutik Angerlaleq Niaqornaarsumut. Ippassaq tikikkatta ullumikkut ataasinngorneq Aviaja atuarfissaanut pulaarutilerippoq. Avi. Pula. Au! Au! Pulaalerluni. Pissanganaq. Nangitikkunnaassanangalu. Quasannguuma. Aqqusinerusa. Ha? Avi. Atuarfissaani taarsuaq. Pissanganaq. Atuarfissaanut taava. Qanoq ippa? Angu. Elevator. Taava ikunngaaraanni sumut. Uunga, uunga. Ata. Qangama. Arfininngorneq. Ullumi ataasinngorneq. Avilu uagut Niaqornaarsummiikkatta ippassaq sapaammi tikilluta. Qujanarsuaq isiginnaarassi. Qujanarsuaq isiginnaarassi.